Tuni hong kikhia ding Pasian kammal hangin ah i nuntakna kilamdang ngiat ding ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian mipa Even Lang Do Khup, Sia Do Khup, tuni in ah Topa kammal hong pulak dingin ah i vekin ah khut beng ziahziah dih ni ei, i vekin ah khut beng ziahziah dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Khai le guai, lungdam mahmah ngei. Evangelist-te thugen a cial na i ciang un ah i vekpi in ah halleluiah thum vei ci khawm phot ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tua thu kong hon napi khat om lo a, i aw pai lo ahih ciang a thu kigen thei lo maw? Khai le, lungdam liliai peuhmah in ah Pasian in na khempeuh gelkholhsa in koih i cih mah bangin ah Pasian in ah ama thu i gen theih nading le leitungah a piang ding thute theikhol ahih manin ah hih COVID-19 natna hong piangin leitung kikawm thei lo, biakinn i pai theih loh laitak a tapidawte, Khristiante in ah Topa i biak theih nading le khat le khat tha i kipiak theih nadingin mipilte tungtawnin ah hih i Zoom-te khawng, i Facebook a kipan online nasepna YouTube-te a kipanin ah Pasian in ah bawlkholhsa in ah a na koih sitset manin ah na khempeuh a gelkhol Pasian ahihna tuni-in hih i zat online tungtawnin zong mu i hih manin ah tua ei a dinga na khempeuh bangkim a gelkhol Topa Pasian in ah minthanna pahtawina tang masa ta hen. Ahih leh tuni-in ah thu ngenngen in ah Sia Khai in ah hun hong zang ding hong cih ciangin ah bang pulak ding ka hiam ci-in ah thu ka ngennget ciangin ah tuni-in ah ei teng a dingin ah Topa Khai in ah ka sung panin ah hong suahsak pen Sunday school khawngah zong i lot ngahsa, Lai Siangtho mun lakah zong i theih pen zong ahi kha ding. Mate lian 6 a neu 33. Pasian gam le a dikna zong masa in, tua hileh a dang nate hong pia thuah ding. Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisap uh a dang khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi, ci. Pasian gam le a dikna Pasian zon masak ding thu tuni-in ah tua kikum leng uh ting thungetna nei phot ni. Vanglian kong biak Topa Pasian, tuni-in ah na kammal pulak dingin hun manpha khat nong gelsak manin nangma tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Tu-in ah na kammal a ngai leitung bup gam tuamtuam pana a omte le mabanah hih tungtawnah Topa a ngai kik dingte khempeuh adingin zong nangmah thupi ngaihsut masakna hanga a kingah ding hamphatna khempeuh taksa le kha adingin a ngahna uh le nang adingin na mizat muante a suahkimna uh ahi dingin na tate khempeuh adingin ah nang mahmah paukhia a, amaute sungtawng pana thu nong gen nadingin ah Jesu Khrist minin thu kong ngen uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Ahih leh i kimuh loh sawt ahih manin ah i sam khawng i mukmul khawng zong na sau man ta hi. Khangluite in ah kong muh nop luat manin ah ka mitmul sau a cih sangin ah tua pen a taktak hi in ah mukmul khawng a sau hi in ah a sau bek hi lo in ah hong kang thimthiam in tua in ah i kumte a paipaina le hih khawnga mei-inn a len daldalna munte nidangin a tua ci hi lo in ah sam a om hi in ah tu-in ah sam teng bei toto ahih cianga tal khawng tang salsal ta hi in ah, Topa thupha hi in ah kei pen Pasian in nakpi takin ah thupha pia hong zat mah bangin dawimangpa'n zong hong nakkap mahmah in ah, 95 khawng pek panin ah hih a Sia Khup, Sia Kham Sian Khup, tuni a hong kikhawm thei U Khup pi a upa Tedim a ka zinpi uh Sia Dalte in ah zingsang khat gilnatna tawh ka sin khanat lai hi in ah si dektakin ah nangpi upa U Suan bangin a ngang tawi in hong sam in hong lok kei ta. ka naupangte teamte bang a khitui a luang kei ta hi in ah, tua panin ah Pasian in hong damsak kik, tua panin 2005 ciangin Japan ah sinkha paikhia cih bang, tua khit ciangin ah 2007 in zong si dek leuleu in ah kum khat bit in ngakcip cih bang hi in ah, nikum in zong tua bangmah hi in ka nuntakna sungah sih dekdekna, oxygen khawng dikna pen om zel hi taleh Pasian in ka tal a kolh dong, ka samte ka mukmulte a kan tuni ciang dong note mai-ah thugen thei ding mah in note thungetna tawh Pasian in ah kei hih lai munah hong koih kik in ah mukmul kang thimthiam a kong tut theih pen Pasian hong kepna teci panna khat hi in ah, a cidam ta dingin kum khat hun zawhna pen lamdang lolo tawh a kibat hangin ah sinkha nei nawn lo khat a a nungta toto le a hun hunin dawimangpa kapna thaltang hong tu zel a zato a tung thei geihgeih keima nuntakna adingin ah ni khat hun zawhna ahi zongin kum khat i kum kibehlapna cihte manpha mahmah in ah ka mukmulte khawng a kan bang zong ka lungdam mahmah in Topa Pasian aw, hih ciang dong nuntakna nong piak ka lungdam ei ka ci hi. Tua ahih manin ah i Topa Pasian pen a gam le a dikna zongin ah ama na i sep ding ahi zong, ama thu i gen ding ahi zongin, ama tungah i piakkhiatna ahi zongin, i pawlpi sungah i pastorte, i siate thu i man nading, hong makaihna uh i zuih nadingte, Topa lampi i zuih nang hanciam tentan peuh leng i tungah bangbang hong piang taleh a gam le a dikna mah a zongte tate adingin ah Pasian in na lamdang bawl in ah i nuntakna mahmah hong khangkhanin hong sik hong vak hi cih tuni in ah ka mukmul kang tungtawnin zong kei pumpi dam loh zelna, Paul in ah ling bang a hong do ka natna cih bangin ah kei pumpi dam loh zelna hangin ah i Pasian pen a hoih Pasian ahihna le a gam le a dikna zong ta dingin damna kisapna damna, thupha dang kisapna thupha dang hong pia thuah taktak hi cih pen tuni in ah kei zong leitungah tua teci tampite lakah kei zong teci khat hi ing. Pasian hotkhiat a kipia thuah nuntakna a ngah, a kipia thuah thupha a sang mi khat hi ing cih tuni in ah a masa in ah teci pangkawm in ah tha hong pia nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah hih vai hong vaihawmkhia i siapa Sia Khai thu ahi zongin, keima tuahkhak thu ahi zongin ah teci pangkawmin no khangnote le thungai tampi in ah na theihkhak loh ding uh Pasian gam le a dikna zon masakna hanga hamphatna midang zong i genteh ding tampi om ding a, ahi hangin tunin mittanga i muh pah theihte tawh genteh lehang kitel nop pen deih ciangin ah tuni in ah ei teng hong makaih i siapa Sia Khai tawh kisai in ah tawmkhat teci panna kawm in ah hanthotna hong pia nuam ing. A gam le a dikna zong masa un, tua leh a dang hong kipia thuah ding cih pen tuni a i siapa bang teci panna hangin ah a hoih mahmah hi in ah, a nuntakna dang a minthan khitate bel na vekpi uh a na theihsa uh ahih ciangin ah tua lam gen kei ni in ah, tuni a a maitang i muh theih nang America pan a ei teng hih banga hong makaih theih nadingin ah a man bang sem hiam cih kei mahmah pumpi tawh ka tuahkhak thu khat tawh hong pan nuam ing. Sawt sim peuhmah ta in ah, 94, 5 kim ai dia Sia Khai kong pai toh le tau leng ah a inn bang uh zong neu mahmah lai in ah, paulap zong nuam le inn i lo i mun i mual in hong cin lo cih theih ngel ding hi in ah, ahi hangin tua tau leng ka va zin toh in a man bang na sem hiam cih leh, tau leng khua khangnote kisia lua mahmah, piat theih mahmah a khuasung nangawn kivak ngam lo hun ahih manin ah, bang le bang le hih bang tawh kikalsuan thei lo ding ci-in ah a khuasung tangval khempeuh le papila khamtheih guihtheih a zang khempeuh a ta lo zen in ah, inn ah na kaikhawm in ah na koih in ah kemcip in Pasian thu hilh hi. Tua lai in ah Sia Pau Khai cih pen ama sepna deuh ahi ko TTBA khawng in ka theih uh hangin ah Zomi bup taktak in ah hong tam theihpih nai lo hi. Kuaman tua zah a a theih mai in ah Lai Siangtho in a gam le a dikna zong phot dih ve vua cih mah bangin ah amah in ah Pasian lungkim nang na zong in ah Jerusalem panin ah kipan unla Judah gam, Samaria gam, leimong dongah a cih bangin Pasian nasepna pen tua America pan a sep theih nangin ah Lai Siangtho sawl bangin aman a Jerusalem panin a innkuan pan a khuasung panin ah na panin ah kei zong vamkha ka hih manin ah thu gensak in ah ka lawmta un ah va kithuah kha in ah ama nasepna thupi ka sa mahmah a, a khua a tui a vei tinten phot manin zong Pasian in amah pen tua ciang a tun hi ding hi ci-in ah ka ngaihsun a. Tua ahih manin leitungah pen paulap zong nuam lehang i paulap ding om, tua zah a mi kaikhop nangin ah inn le lo golzek kinei hileh a lem ding hi in ah khawng ci leh paulap om thei hi. Ahi hangin ah Pasian gam a dingin ah paulap zong masa het lo a, a hanciam tentanna hangin tu-in Tauleng khua pen ka zin kawikawina ah khuanuam mahmah khat suak in ah, Kawlpi kuama tangval khamtheih guihtheih a zangteng pattah nadingin motorcycle kem ci-in ah cycle honpi tawh Khamtungah i gamah ka va ciah toh ciangun ah Tauleng ka tun uh teh Taulengte kipawl theih zia pen Khitui Gospel teng tungaih teh Tuiphum biakinn zai pen tua i veka kikhawm ding ci-in ah cycle tam ahih manin ah a koih nang lempak luaih teh AG ten ko biakinn sungah koih lel ni ci-in ah ka cycle khempeuh AG biakinn sungah kikoih phingpheng in ah AG te amau biakinn ah kikhawm lo ding cihna hi pah hi. Tua zahin amau kithutuak in ah Tauleng khua pen hun khat lai-in i siapa in ah ABC pan Bem pan mah in ah panin ah khamtheih guihtheih a zang khangnote kua pawl kua pawl ci om lo, Tuiphum khangno teng hong pai vo cih dan hi lo. Pawl namkim Tauleng khuazanga khangno khempeuh kaikhawm a, a pattahna i a gah pen tun tua khangnote khangham hong suakto in tun pawlpi upa khawng sia khawng hong hih ciang uh a, nidanga inn khat sunga a kipumkhatna lumkhawm a Pasian a zonkhopnate uh thupha pen tun tuate makai hong suahte pawl kideidanna om nawn vet lo. Tuiphum biakinn a kikhawm in ah tom gen leng khanlawhna lianpi hong piang. Nipi ni zingsang takteh RC Tuiphum AG vekpi a Tuiphum biakinn a kikhawm in ka mangngilh theih loh tua taka gospel ta ding piakkhiatna thugen ding pen RC siapa kisei in ah tua RC siapa i cihtak dan pen hih Khitui gospel te pen i gam a dingin ah hahkat taka na sem uh ahih ciangin a thupha uh ei Tauleng ah hong kip theih nading tuni thupha dawh ding i neih bangbang pia ding hong kigen khol lo ahih teh na piak ding hong keng lo om kha nu cin va ciah phot unla na inntek ah na piak ding uh va la unla tua ciangin ah hih takah piakhia ding hong na ngak ding hi ing ci-in ah mi bang ciahsak phot zenzen va ciah uh. Belpi hong tawi aw, blanket pi hong tawi aw, hong kuan kik in ah, Pasian in zong na sem luaih manin ah mote le teekte kikah, tate le pate kingawngkawi kikah mawhna kipulak in ah khanlawhna lianpi khat hong piang in tua zah a a kithutuak Tauleng khua hong pian nadingin ah kithutuah het loh lamdunga kilailai hun laitak mah in ah Pasian nasempa khat in ah evangelist pa khat in veina tak tawh kaikhawm in ah na a nasep pen tuni in ah tuate makai hong hi hun ciangin kei kiang bangah khua biakna kilem na sak pen khua teel in hong kici leh Tauleng teel kha mai ding hi ing. Tua zah a gospel neih mana biakinn khempeuh kotkhak lian a nipi ni nangawn kikhawm lo cih mawk pen sumpi sawm a khat dong lo ding hi in ah leitung lamah ngaihsun lehang pawlpi a dia supna khat hi mawk ahih cianga biakinn nipi ni khak ding pen khuadangten baihsa lo hi. Ahi hangin Tauleng khua in tua nipi khata i sawm a khat le i sumpi i tan loh hangin Pasian kammal tungtawnin a nipi kik teh a zah nih zah thum thupha ngah ni cih pen amau a um ngamte hi in ah nipi ni zingsang biakinn a khak ngam lian pawlpi taktak pen baih het lo in ah Tauleng khua tua ban piang hi. Tua ahih manin a gam le a dikna a kizon masak tentanna khuate mah tuate ah thupha om hi. Tua ahih ciangin ei Zomite in zong tun kiteel kuan bang na in ah, party tuamtuam bang zong tam in ah, a MP sem nuam bang zong tam zaizai in, khatkhat bang kitot lawh dedek in ah, a tua zong a lungdam huai ci ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Zomite tua cianga biakna khat le khat lamton khawma, thugen khawma i om theih nadingin ah Pasian gam le dikna zon hun khat nei hang a, ei bat loh, tua khanglaite bat loh 47 panin ah Ciaukuam lamah tua Pasian zonna, a gam le dikna zonna pianthaknapi khat na tungin ah, ko neu lai ciang pawl, U Khupte pawl, Sia Khup, tuniang kikhawmte pawl Tonzang sang kah ta un ah, tua kuamin 78 kuama Sia Kham Bawite tungtawna khanlawhna lianpi hong piangin ah, Zomi bup in ah Pasian gam le a dikna zonnapi khat nei hi hang. Tuni-a nainganzi-a i makaite, biakna lama i makaite, i cih tampi, mi minthang mipil le i mihau tampi takte pen tua 70 pana hong kipan Pasian gam le a dikna zonna a gamdai thunget kicin tua lai khuagam palak ma kipai in ah, khitui luanga kap ngangngang a thu a kingen hi in ah, Zomite tangthu sungah tua Pasian gam le a zon, a dikna zonna mibup, mimal a i zon bel kum tawntung hi in ah, a phadiak in ah mibuppi a i zon pen a tua Pasian zonna 70 le ciang piang a gam le dikna zonna, na dang khempeuh sang tua bekbek thupi sakna Zomi bup sungah a nasia mahmah tun manin tuni a i gamvai politics lama i makaite, biakna lama i makaite, i mihaute, i mi minthang lasiam, music siam, thugen siam tampi takte pen tua Pasian gam le a dikna zonnapi khat i neihna hanga tuni a piakthuah thupha i ngah pen makai hoih piakthuah thupha hi. Mihau piakthuah thupha hi. Mipilpi PhD tampi, siavuan tampi, engineer tampi i pianna pen, hihte pen a gam le a dikna i zon mana nambup a dinga a kipiathuah thupha hi. Ko neu lai ciangciang a Zogam bup zawn cih taka kizawng hi lel in ah, kua khua kua khua pai taleng zinpuan gina cih bang om lo. Ei silh ding nangawn a kinei lo, zinte piak ding cih gen thadah in ah, tua banga a kinungta thingtheng hi in ah, tangthupi sut kul lo hi. Kei neu lai le tu laitak tua pek zong ci kei ni, Pasian na ka sep tuma kum 30 le tuni kum 30 a cin, tu kum tua kikal ka zin ka vak i Zogam ka va ciah ciangin ah nuntak khuasak dan, a gam le dikna i zon mana a kikhaih dan a kigen thei lo hi. Tua ahih manin i Zogam tangthu ah en kik ni ci leng, Zomite in Pasian nakpi taka zonga a gam le dikna bekbek i thupisak manin ah, i inn i lote hong hoih in ah, a mite mahmah kipuahin Pasian in tua ciang hong lamto a. A nih veina khauhualpi 90 kim panin ah hong kipanin, tua sungah Pasian mizat tampi hong piangkhia in, tua lakah kei le hiah a om Sia Khai bang tuni-in ah hong kihel thei ung. Ka lungdam. Tuni a hong kikhawm hiah U Khup, Kham Sian Khup bang zong khanlawhna pian nangin Tonzang a sep lai hi in ah, tua lam tha a pia mahmah staff a a sem khangno makai khat a na om manin ah i gamah khanlawhnapi hong piang hi in ah, tua nasepna dingin a min lo ding ci leng a vekin lo khin zo lo ding hang a, i vekpi in ah thu ngenin panghuan in ah, 70 le cia gamdai a thu ngenin ah i kah ngeingai mah bangin ah, a gam le a dikna zonnapi, tua lai-in leitung na zong kingen lo hi mai hi. Pianthak nading bekbek ngen a kikap kei. Kal khatna, kal nihna 78 a kal khatna hong manteh 90 kim pan a hong kipan kik pen kal nihna ciangin ah, a gam le a dikna zongzong i Pasian pen i thupha san nading, a mai a zongte, a dikna a zong masate adingin ah thupha zong hong pia pa hi mawk lo hiam, a dang na zong hong pia thuah pa hi ei cih tangkona kinei in, tua takah an kitangin thu kingenin, kha thupha kamtuam pau a kipan cinate zong damna lamdang pianna nungzuite hun ban tampi piangin ah, a khuakhua ah khanlawhna lianpi hong piangin ah, nidangin ah, no biakinn ko biakinn ci-a a kituam om linlen zehtana kitangte pen tua 90 kum pana hong kibua kal nihna khanlawh napi in ah, i thunget dan hong kibangsak, i Pasian phat dan hong kibangsak. Tuni ciangin kua biakinn, kua biakinn ah sound system drum khawng a om lohna pawlpi om nawn lo hi. Nidangin khuang tumna hangin satawm sivuai ah nipi ni nitakin ah kikhawmkhawm thei nawn loin, mandata kikhawm le biakinn a kikhawm pawi sivuai veng nai loin ah kikhenna na piangin Zomi tangthu sungah pawl kikhenna a masa pen hi. 78 pan hong kipan to in ah nasiatakin kikhen leuleu hang a, i kikhen vanglak teh kiakgual khen, khangluite na cih bangin kiakgual khen taktak i ciangin ah, no biakinn ko biakinn ci hi lian in ah sungta putu nangawn, u le nau kizopna nangawn nawngkai zo hi. Tua pen a kal nihna khanlawhna ciangin ah a gam le dikna zong zong ni, a Kha Siangtho mahmah zong ngen ngaungau ni. Tua lamsangah kipai in ah khanlawh napi hong pian ciangin Zomite kikhenna tangthu pen khuang hanga kikhenna ahi hangin ah, tu in ah biakinn khempeuh, Tuiphum ta le, RC ta le, Seven Day ta le, EBC, AG, a Tuiphum kua biakinn, kua biakinn ah khuang tampi a kithuah, drum set a om lohna pawlpi, pawlpi lian ahih nak leh om nawn lo hi. Nidanga satawma i kikhen lawhna pen khuang hi in ah, kikhop kim lai khuang bang kisuihkhiatsak val uh hi, ci-in ah, a suihte min nangawn lawmten gen in, tua bel tuni-in hong gen kei ning in, na pa khawng na pu khawng uh hi kha le. Tua hi in ah, i kikhen cilna khempeuh Topa'n hong mangngilhsak in, tua kal nihna nasem, tuni-a hong makaih i siapa hi zongin kote, Sia Mungte, Sia Haute a kipan Pasian mizat tampi tua takah kipawlkhop ding thu bekbek kigen hi. Thugen i cih pen manpha hi. Pasian nasemte thuhilhna i cih pen manpha hi. Tuni a kipawlna tuamtuam hong piangkhiate zong a bulpi en lehang Kha Siangtho hang hi. Nidangin ah Zomi tapidawte kipawlkhopna cih bang om thei lo. No pawl ko pawl ci hi in ah, mi biakinn khata va kikhop ding pen dawi kungpu kianga pai ding banga kituat lian ahih cianga, helkhuk banga kitung pah dia kituat hi in ah, mi biakinn khat khawng va pai cih peuhmah pen ei pawlpi lo, pawlpi kibatpih loh biakinn ah a kipai nuam ngiat lo hi. Khangnoten na theih ding un ah, tua khempeuh biakinn khatah biakna pia khawm, kipawl khawm, kipawlna khat sungah lut khawm, panmun la khawm dimdiam a a pian theih nangin, thungena antangah a kapkap, khangham nupi papi antangte le evangelist-te khitui luanga pulpit a mi mai-ah a dinga thugen munten ah, kikhen hun hi lo hi, Kha Siangtho khat bek hi, a kibang hi hang, no pawl ko pawl kici kei ni. Tua bekbek kum 30 bang i gen ciangin ah, tuni-in ah, hih bangin ah, tuni a thungai teng zong pawl namkim ngaikhawm, tukhawm thei i hih manin ah, tua pen i gama Pasian mai i zon tantan, a gam le dikna zon cihtaka i zon kal khatna le kal nihna i a thupha hi. Tua ahih manin ah Pasian gam le a dikna zon pen sum het lo hi hang cih pen Zomite in ah i mittanga i muh, i khuta i lawnkhak, i mittanga mu in ah, tu-in ah, i kam mahmah tawh ne in dawn in ah, a gah, a zu, tuni-in ah i nekkhak hih hamphatna i cih khempeuh pen a gam le dikna zong masa ve vua cih Topa kammal hangin ah hong piang hi cih pen Zogam khanlawhna i a manphatna, tuni-a i hauhnate, tuni-a i pilnate, tuni-a i thuphate khempeuh Pasian gam le a dikna i zon masakna hang ahih manin ah, tua mahmah tu-in ah kal thumna hong kipan in ah, khangno Pasian mizat tampi tak hong piang in ah, kal khatna pen gamdai thunget kibulphuh, ki-apna kibulphuh. Kal nihna ciangin ah Kha Siangtho kibulphuh in ah, antan kibulphuh in ah, thu nakpi takin kingenin gaipawng sung thunget kici le gaipawng sung kikhopna cihte kibulphuh in ah, tua hangin ah Pasian in ah, kal nihna hangin zong thupha tampi hong pia hi. Kal khatna hangin ah ko pawl Pasian nasem ding a thak piangkhia in ah, kal nihna hangin ah tun kal thumna ah Pasian mizat ding tam piangpiang in a diakin i kal thumna ah Pasian in hong bangci kalsuanpih hiam cih leh praise and worship lam tawh khangnote hong kalsuanpih in ah Pasian mizatte zong a tamzaw khangno vive, kum tawm thei mahmah hong zatsak in ah hih kal thumna zong kei bang kal nihna a na kipan kha in ah ka lungdam mahmah in ah tuni in ah kal nihna sunga nasem Pasian mizat teng pen kal thumna dongah tuni dong pulpit luah a cidam a kam thei uh zong lungdamhuai angtanhuai mahmah khat hi in ah kei bang khanlawhna hual khatna pen neu lai ing in ah hong gum Topa mual hong suak hi en ve un cih la a sa lengleng pawl ciang hi ing in Sunday school pawl hi ing in ah kizang kha nai keng a ngah a la lam hi lai phot ing. Hual nihna, kal nihna panin ah keima nuntakna kizang kha in tu in ah hual thumna, kal thumna ah zong Pasian zat a kam khak lai ka lungdam in a diakin hih kal thumna pen Pasian phatna pahtawina tawh Zogam Topa in ah khanlawhna hong pia in ah Pasian gam le a dikna zon dan pen kal thumna ah pen Pasian phat cihtak a phat ding, tua sungah i khitui luang, tua sungah i khutlam, zunete khamtheih guihtheih a zangte zong tua Pasian phatna lasakna i lam i dianna sung pan ahi zongin khutlam to a i kiapna pan ahi zongin ah khitui luang in ah kal khatna hun lai-a gampalak a pualam ah ei guak lian bek a va kiap tiuteu cih hunte hi nawn loin tua kal thumna pen a honpi khanlawhna, a honpi ki-apna tua tawh Topa in hong paipih in ah tua hual thumna ah pen tuni a thungaite le khangnote in i theih ding, khangnote Pasian in a zat nop hun hi. Tua ahih manin ah tuailai khangnote nong ki-ap mahmah ding uh, na music siamnate uh, na lasak siamnate uh, na computer siamnate uh, na khempeuh pen a kizang thei hun Pasian in ah a zat hun hi. Tua computer lam siam mahmahte a manin tunin ken hiah thu hong gen phei in ah no tengin a za thei hi in ah hih computer siamna technology lam zong a thupi mahmah hi in ah tua lamsang tuni a i thugente limtak a kizat theih nang a sound system lam a len siam mahmah i om khawng zong thupi mahmah, a video zaih siam tuni a live a i et tek theih nang a a hih siam i om khawng zong leitung bup ah gospel puakna hi in ah tu laitak pen khangnote i ukna le khangnote i kivakna nam khempeuh Pasian in a zat laitak hi. Design le Pasian bangci kisai ding hiam cih bang a ngaihsut huai khat hi in, ahi hanga tu laitak pen designer-te hun zong ahi ve. Bang hiam cih leh online vive panna kisem ahih cianga, Sia Khai in ah Sia Do Khup in thu gen ding hi ei cia, a cawngia nading design suaihsak a kilawm taka a khahkhiate. Online nasepna vive hun ahih tak cianga, i nungai background ding, i poster ding khawng tua designer-te i nasep hun in ah, a mai-a TV-te panin ah, ahi zong projector-te pan ahi zongin ah, lamalte a kipan Pasian thu kigen, Pasian kammalte i et theih nading pen tuate, designer-te khawng, computer siamte khawng i hun a tun laitak hi in ah, tua ahih ciangin a tangpi in gen ni ci leng, khangnote i kivakna khempeuh Pasian in ah a zat nop hun laitak hi. Tua ahih ciangin ah khangnote in ah, lumlum ihmu mu mawk lo in, ahih kei khamtheih guihtheihte tawh kidiah mawk lo ding. A diakin tuni-a, na mai uh a hong om Sia Khai ahi zong, kei ka ahi zong, Sia Mung ahi zong, Sia Hau ahi zongin ah, a diakin ko teng bang ka hamphatna uh pen ka khangno lai uh, tangvalno milmel pan ci hun hi. Kei bang a papi baih pawl hi kei leng a tangval pan ding hi in ah, a hang pen ka nu le ka pa si baih lua ahih ciang zi nei baih in, a tun tu khawng zong a nei baih in, tua zong thupha khat hi. Ko teng pen tuni-a no khempeuh i thei a kong om nadingun ka hamphatna uh pen ka khangno cik un ah Topa nasemin na kipan kha. Kei bang tu-in ah Topa hehpihna tawh kum 30 service nei a thu hong gen phei hi. Kei kum 50 val deuh khat in kum 30 service nei ding cih pen piangthak baih mahmah kei leng a kilap lo ding hi. Tua ciangin tuailai khangno tuni-a thugen a ngai khempeuhte in ah, na khangno hun pen pam baih mahmah, na kipat baih mahmah kei leh na tampi zo lo ding na hih ciangin ah, khangnote i kivakna khempeuh Topa in ah a zang nuam hi mawk in ah, tuni-in ah, kei pen lampi khat teitei ah Topa in hong zang thei hi cih phawk in. Na mel hoihna zong Topa in ah a zang nuam hi. Kei bang nidangin khitui gospel ah hong lut ding khangnote nungakte pen a mel hoih pian bekbek teng se ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tua lai in ah khangnote biakinn ah hong kikhawm nuam lo hi. Tua ahih ciangin lasiam le mel hoih tonpih. Tua gel na tonpih nak le khuasung tangval khempeuh pen ei thugen ngai nuam hi lo. Lasiamte lasak le tua mel hoihte nuam a biakinn dim taka hong pai nitak masa bang a sungah hong lut lo in ah, valenda tengah dimin i thugen khawng hong na dawngdawng in a ut uh tua om phot. Nitak nihnate a nunggual khawng ah hong tu. Nitak thumnate Kha Siangtho in lawngtai ciah a mai-ah hong ki-ap cih bang hi in ah. Kei bang tua khangnote na mel hoihna uh pen lettui ah a na zang lian pawl hi nge. Khitui gospel ah lut ding khangno numeite bang a mel hoih lo lua pen a lut zo lo hi ei tua hun lai in ah. Tua hi in ah leitungah Pasian bawlsa tungtawn a deidanna hi lo. Kha i mat theih nang tua a kikhawm nuam het lo. Khangnote biakinn koici tunsak ding cih pen lampi i zon kul. Tua ciangin tua kong genna a hang pen mi pawlkhat in biakinn ah kizang thei ding ken talent nei keng a ci om thei hi. Guitar la siam lo, la la siam lo, thugen la siam lo ing a, kei ka talent ding om kei a ci om thei ahih manin ah tuni in ah, tangval khat i khangno lai-in kuakua kihoih zaw deuh tek hi. Tua ciangin tangval khat biakinn ah pongmana na pai lenlen zong nang hong pakta pian a kikhawm nuam lo nungak khat in ah nang na kikhop det manin pau het lo a biakinn ah na tut hithiat manin nang pahtak ding a ut man tua nungak khuaval seusau khat biakinn ah hong kikhawm den in ah a sawt cianga Pasian thugente zazan hong pianthak mawk pen na mel hoihna tawh tua nungak numei kizuak ding khat a man hi mawk na hi ve. Nungakte zong tua bangmah hi. Khamtheih tawh biakinn a tung nuam lo tangval khat in hong pakta ahih ciangin ah biakinn a pongmana kikhawm a na khut lamto a khitui tak keuhkeuh a Topa tungah na ki-ap in pen tua tangvalpa lungsim sukha a biakinn ah hong tung a Pasian thugenpa thugen za a amah hong kikhel mawk ahih ciangin ah tua ahih ciangin tuni in ah Pasian gam le a dikna zong a kha na mat nop nak leh ka talent bangmah om kei ci ken na mel na sa na khangnona mahmah talent khat hi khin hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Nai lang sawt ta ei, America te na ihmu nuam ta uh hiam uh? A kizo hi uh ngei. Ei, tua hi in ah tuni in ah hih i gam khanlawhna tungtawn le tuni in ah no sangin tawmkhat kal a na masa zaw na ute uh na pate uh tungtawn in ah a gam le a dikna i zon pen bangzah in manpha hiam cih, tuni in ah tua kihanthawn nuam hang. Tua hi leh kuate in thupha ngah uh hiam cih kikum nuam hi hang. Thupha i ngah nadingin ah Luka lian 6 a neu 37 ah Jesu in ah thu khat na gen in, midangte thu khen kei un. Tua hi leh Pasian in zong no thu hong khen lo ding hi. Midangte mawhsak kei un, tua hi leh Pasian in zong mawhsak lo ding hi. Midangte mawhna maisak un, tua hi leh Pasian in zong note mawhna hong maisak ding hi. Pasian maipha i ngah nading pen Topa Pasian aw ci-a ama kiangah i ki-ap phei ding pen tua pen nambat khatna. Nambat nihna, kal nihna ah midangte tungah thu khen kei un, tua hi leh Pasian zong nang thu hong khen lo ding. Pasian in na tungah thu hong khen kei peuh leh nang pen hong zawngsak ning ei, man kei ci ei, nang cinasak ning ei, nang hong haisak, hong guallelsak ning ei cih thukhenna i tungah hong tun loh nading pen nang zong midang tungah thu khen kei in ci. Leitungah kamsia ka sak penpen kuate hiam cih leh mi mawhsak den keite mah leitungah a hamsia a kamsia pen ahi ve. Gim den kei, a heh nang khop mu den kei. Kuamah mawhsak het kei lete nang hong kitot a, nang hong kisukkhak ni tangial mateng leitungah na lungnop loh nading, na heh nading pen baih lo ahi ve. Kuate heh den kei hiam cih leh mi gensia, mite tungah thugen a veng a pamte, Pasian nasemte, a sipuazi naseppihte a kipan midang a mawhsak den kei, midang tungah thu a gen nuam den kei, tuate mawk heh mawk gim den uh ahi ve. Kuama tot kul lo, Hua taka mi om muang nasem a lawhcing khat haza ahih cianga a mawh nading zongzong tua dingah a hun beisaksak, tua teng gengen amah le amah kihehsuah, tuate pen leitungah mi kamsia penpen. Tua ahih ciangah thupha na ngah nangin ah Jesu in ah midang tungah thu khen kei un. Na pawlpi sungah, na veng na pamah, na innkuan sungah, na beh na phung sungah, na khua na tui-ah, leitung ahih manin ah a hoih mahmah om ding, a hoih lo zong mi tampi om ding. Amau pai teka mite paisak ding. Nang tawh kisai-a Sia Khai dan in ah hong pai uh, ka inn ah kikhawm dih ni ci-a amau tungah bawlnop khat nei a, amau tawh kisai-a nasepnop om a va buaipih nai kei buang leh mi nuntakna, mi gamtatna pen buaipih se lo ding. Tu-in ah i Chin Ziza Wanzi ding, i MP ding, Sia Vum Nang, tua in ah Happy Tea Shop a om lai-in ko Pasian nasem teng tuah zingsang simah kituah thei in ah, Sia Vum Nang in ah i MP candidate pan bang gen hiam cih leh, Sia Do Khupte, Sia Khaite kiangah bel mi gensiat huai kei, a zian kingah kei, hong ci ngei ahi ve. Mi gensiat pen ko zaknop sa khol lo, na kum khol lo ka hih ciang uh a, lungsim siangtho pa in ah tua ci ngei hi. Tua teng mah tuni ciang ka nuntakna un ah teeklam ka manawh dong uh Topa hong zatna kikhiam lo a ka paipai theihna uh, thupha hamphatna mi tungah thu khen lo ka hih man un ah, ko tungah Topa in thu hong khen lo hi kha ding, Topa kammal pen a kipaih manin. Tua ahih manin sauveipi a kimang lawhcinnate na deih leh Pasian nasemte bek hi lo, sumbawlte zong sauveipi kimang lawhcinna, khantawn kimang lawhcinna thupi. Pasian nasemte zong kum nih kum thum minthang hethat in ah tua khit teh tawp kik cih pen thupi lo hi. Khangtawn a Topa hong zat ding thupi. Tua ahih ciangin khangtawn Pasian zat na ut leh na khangtawn mah in Pasian gam le dikna zong ding. Midangte tungah thu khen kei un. Tua ahih leh Pasian in no zong thu hong khen lo ding hi. Midangte mawhsak het kei un. Tua ahih leh Pasian in zong no zong mawhsak lo ding hi. Pasian thukhenna le Pasian mawhsakna tawh na kipelh ngeingei leh tua pen thupha a lian pen ahi ve. Roma lian 4 neu 7, 8 ah Pasian in a mawhna maisak a, a khialhna a selcipsak mi thupha ngah hi. Pasian in a mawhna a ciaptehsak loh mi thupha ngah hi, Lai Siangtho in ci ahi ve. Pasian thukhenna, Pasian mawhsakna tawh na kipelh nak leh thupha hi ci ziau ahi ve. Tua ahih ciangin tua thukhenna tawh na kipelh nak pen nang zong midangte thukhen lo ding, nang zong midangte mawhsak lo ding. Tua ahih ciangin ah Pasian nasem khempeuh i hih zongin, pawlpi upate zong i hih zongin, piangthak khempeuh, tapidawte in, a diakin Zomi khempeuh in, nainganzi politics lam a sem om leh lah gensia cihtak a gensia, biakna nasem om leh lah gensia cihtak a gensia, nasem khempeuh gensia pongmawk ngeina khat i neih pen in i minam i khantoh ding zang khangtosak lo. Midang tungah thu khenkhen i hih manin Pasian in zong ei tungah thu hong khen hi. Nang pen tua sanga lianzaw le teh kiphasak lo ni cin, tua ciangah na om o cih thukhenna i ngah manin ah khangto theih lo hi hang. Aw, nang pen laptoh tektek kul ci cin Pasian in hong mu leh sangpi tak tung ding. Tua pen koi ah mu thei i hiam cih leh, Kumpite nihna lian 3 a neu 10 pan 14, Solomon thungetna ah mu hi hang. Solomon in Pasian kiangah thu ngen hi. Topa aw, galhau ka hih ciangin ah gal hong zosak in. Topa aw, kumpi hong tuh nuam ka sanggamte mahmah hi pahmawk ka hih ciangin ah, ka kumpi gam hong kipsak inla ka sanggamte hong zosak in. Hong hausak mahmah in. Tuate aman ngen lo hi. A gam le dikna bek zong hi. Topa, na mite hih zah a tam ka uk theih nading thuman thutak, a sia a pha kei hong khentel theisak in. Pasian kiangah thu ngen mawk hi. Topa, nak nuam lua. Lai Siangtho in ah hih ci-in gen ngiat hi. Kumpite nihna lian 3 a neu 10na en leng, Solomon thungetna in Topa lungkimsak hi. I thungetna khempeuh in Topa lungkimsak lo, a hehsak bang om mai ding. Pasian in thupha a piak nop khat, Pasian in a laptoh nop khat, a kiamsuk nading, a lawhcin loh nading, i kam in a ci kei zongin i lungsim ah i ngaihsutna om khat hi. Ei kilaptoh nadinga sitka i hauh nading i daupai nanga thu i ngette pen i vengpa, i lawmpa, i galpa, i dem nopna, amah sa gualzo zaw leng cih ngaihsutna hoih lo tawh i thungetna ten Pasian hehsak hi. Ei thungetna pawlkhat ten tua manin ngah lo hi a. Solomon thungetna in Pasian lungdamsak hi. A gam le a dikna a zong i cihte pen a thungetna in Pasian a lungdamsakte. Solomon thungetna in Pasian lungdamsak ahih manin Pasian nak nuam hi. Nangmah in hih thu hong ngenin, nangmah adingin khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte na thahzawh nading ahi zongin hong ngen loin, nangmah in a man thu na theih nadingin, nang adingin thutheih telna hong ngen na hih manin, en in, nang tawh a kibang om nawn lo ding, nang hun ma ah zong om lo ding, nang khitte zong om nawn lo ding. Tua ahih ciangin nong nget het loh hauhna zong hong pia ning. A gam le dikna zongte a kipia thuah pen Pasian ngeina hi ngiatin Jesu in Lai Siangtho thakah hong kipsak. Tuni-a i Lai Siangtho simna hi. Bang hang hiam cihleh Solomon in a gam le dikna zong masa mawk ahih manin nong nget kei loh hauhna hong pia ning, pahtawina hong pia ning. Hau napi in a kigensia mi tampi om leuleu ahi ve lawmte. Hauh bek a thupi hi lo, pahtawina tawh a kithuah ding thupi ahi ve. Mihau sum nei khempeuh in zong ngaihsut ding. Na hauh mahmah hangin mi khasiatna pi a na hauh pen bangmah manpha lo. Na hauhna tawh Pasian adingin na sem, i minam adingin na na sep ciangin tua pen Pasian in pahtawina tawh nang hong kizomsak hi. Hauhna le pahtawina kigawm pen a gam le a dikna a zongte a kipia Solomon thupha hi cih ciat hi. Mi pawlkhat hau mahmah napi in a kipakta het lo. Nang hauhna hong nekpih keng ci-a bangmah kisim lo mi tampi om hi. Mi pawlkhat pen tua zah hau lo veva ahi lo hangin mi tampi mizawng mi gentheite tungah pia khel lo mahmah ahih manin kipahtawi hi. Tua ahih manin a gam le dikna a zongte a kipia thuah thupha pen hauhna le pahtawina hi cih ciat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Pasian ngeina pen tua na hi hi. A gam le dikna zong ding, hauhna pen hong pia thuah ngiat ding. Tua ahih ciangin i Zomi bup in a nget lamsang hahkat kei na piangin tuni dong i ngah ding zah thupha i ngah lohna pen a gam le a dikna zong masa lo. Solomon bangin i nget masak ding pen ngen masa kha lo. I thungetna in Topa lungdamsak lo. Huaihamna leitung a ding bekbek ngen mawk ahih ciangin, tua ahih ciangin ngen un, hong kipia ding, kongkhak kih un, hong kihon ding hi cih pen kibulphuh in leitung a ding nget cihtakin ngen hi hang. A taktakin tua kammal i a khiatna taktak khat, Luka lian 11, a neu 11 pan 13 ah Jesu in hilhcianna pia in ngen leng hong kipia ding pen bang hiam cih a tel in hong gen in, tua takah note lakah pa ahi khempeuh in a tapa in ngasa ngen leh ngasa tangin gul a pia ding, aktui ngen leh aktui tangin momai a pia ding kua om na hi uh hiam? Note mi hoih lo hi napi-in na tate tungah a hoih piak ding theithei na hi uh leh, vantunga om na Pa un a ngente tungah a Kha Siangtho pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? Jesu kammalte kitukalh ngei lo hi. Pasian gam le dikna zong masa un, a dang nate hong kipia thuah ding hi. Kipia thuah ding ci napi ngen un ci kawikawi na cih khak leh tuate gel kitukalh lo. Ngen un, kiu un, ciang sawl kei pen sum hi lo hi. Leitunga i ngah ding hamphatna tuamtuamte hi lo hi. Kongkhak kih un, hong kihon ding hi, ngen un, hong kipia ding hi a cih pen Jesu mah in hilhcianna pia kik in, nget cihtakin ngen leute tua thungen ngente tungah Pasian in a Kha Siangtho pia loin om mawk ding hiam? a gam le a dikna zong un a cipa in thupi a sak pen Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian hi. Tua ahih ciangin ah lawhcinna i kipatna, thupha khempeuh i kipatna pen Kha Siangtho na hi mawk hi. Tua ahih ciangin tua Solomon bangin Pasian dikna kha thukhentel theihna, a sia a pha, hih ci leng hoih ding, hih ci leng hoih lo ding, tua khentel theihna hoih taka na neih tinten kei nak uh a, thupisak pen in tua thuman taka nuntak ding, Pasian deih bang beka nuntak ding deih a, Kha Siangtho mah nget bel a nei a, Kha tawh kidim nading bek thu na nget uh leh a dang na khempeuh hong pia thuah ding man hi. Nangmah in na leitung pumpi a dingin hong ngen het lo, na galte peuh thah zawh nading mi thah nang khawng hong ngen het lo na hih ciangin ah, tu-in ah nang tungah nong nget het loh hauhna le pahtawina hong pia ding hi. A gam le dikna na zon nak uh leh a dangte pia thuah ding a cih pen tua na hi ziau hi. Pasian lungtuak thungetna na nget khak nak leh hauh ding nget kul lo hi. A patna gen khin hi hang. I siapa in ah nu le pa uk zawh loh teng kaikhawm ni net in ah, hanciam takin ah Jerusalem khuata khat pan mah in ah, a inn phualzang pan kipanin Pasian mai a zon manin ah, Pasian in tua diksa ahih teh, aw, nang pen hih banga a mangthangte a man nuam na hih mawk leh ci-in ah, tu-in ah Zomite a kipan Mangvom Mangkang kha a mat nangin Mangpau siamna le panmunte zong pia in ah Topa in a laptohna a hang pen a kipatna in ah Topa a lungdamsak hi. I kipatna in Topa a lungdamsak ding thupi hi. Mi mawhsakna vive tawh na kipat khak leh kui tung lo ding. Na upate na siate a mawhna bekbek na gengen leh kui tung lo ding. Tua lungsim nam a nei peuhmah, mi mawhsakna bekbek a gente hangin mi kikhel, mi piangthak cih bang mahmah om lo. Kha mangthang matna thusim i cih pen tua mawhneite mah va ngawngkawi in i kah tantana Jesu itna i lah theih takteh kikhel pan uh hi. Nang numei tawh a mawhpa hi lel lo na hi maw? Nang zukhampa hi lel lo na hi maw? Na cih peuhmah leh cikmah teh tua nu tua pa kikhel ngeingei lo ding hi. Kikhelna i cih pen kimawhsakna panin ah piang ngei lo. Kha mangthang matna i cih pen kimawhsakna panin piang ngei lo. Tua ahih manin Jesu in ah thupha taktakte na deih uh leh mite tungah thu khen kei un. Mi mawhsak kei un. Jesu thuhilhcilna lamte pen cik a cik lo om het lo in ah, tua lakah mihingte en in ah kul a sak mahmah tuni a zat tawm pah ding a gen masakte lakah hih a gam le dikna i zon nadingte, mi tungah thu khen het kei un aw, mi mawhsak kei un aw. Tua leh Pasian in ah no hong mawhsak lo ding hi. Mite mawhna maisak un, tua leh Topa no mawhna hong maisak ding hi. Hihte nak thupi lo mahmah hi. Tua ciangin ah na naseppihte na mawhsak den kha hiam? Na siate peuh na gen siasia kha hiam? Pastor khat in zong na upate peuh hawmthawh in na gen siasia kha hiam? Ngaihsun ding. Pawlpi mi khat in zong i upate i siate cil lohna teng bekbek gengen in ah ei thu gen ngei lo in mi thu bekbek hun i beisak kha hiam? Midangte thu na khen leh nang zong Pasian in thu hong khen ding. Gentehna in, na pahtak khol loh innkuan sungah Covid natna tung, ahih kei leh misi luang khat om, ahih kei a mawtaw khawng uh accident. Hih ci man tek a ci hi. Hong tua cih vial uh ahih cianga, ahih kei leh a gamtat hoih lua ahih ciang a thuak ahi ve. Khawng na cih ziauziaute pen a nak lauhuai lua, mi tungah thu khen ken. Nang tungah zong thu hong kikhen ding hi maw? Jesu kammal a om khin hi. Tua ciangin mi tua siatna khat khawng a hang bang hiam cih nang thei lo na hih ciangin ah tua hang hi mawk cih lo ding. Mi tungah thu na khen het kei leh Pasian in nang tungah zong thu hong khen lo ding. Mi na mawhsak het kei leh Pasian in zong nang hong mawhsak lo ding. Mi tuahsiatna khat pen tua hang, tua hang hi cia Pasian dinmun khatah kikoih pongmawk a na gen zauzau in pen na tungah Pasian thukhenna hong tungsak hi. Nang le nang Pasian thukhenna thuak dingin ah na kam a zang hi teh. Jesu in ah midang tung thu khen kei un, midangte mawhsak kei un, tua pen thukham lui hun hi lo, thukham thak hun ah Jesu hong piak thukham, mi peuhmah mawhtak lo. Zu nepa zong, zukhampa zong, aw, Pasian nasem khat na hih leh, kamsang khat na hih leh, pastor khat na hih leh, evangelist khat na hih leh, missionary khat na hih leh, upa khat na hih leh, i pawlpi sungah numei kizuak khat, zukham khat pen mawhsak lo ding, thu khen lo ding, hong hawlkhia ning cih ngen tawh vau lo ding. Aw, ka nasep zo lo ka hi ve maw? Ahi cite am loh nadinga kei khasum hong kipia hi a, ken ka nasep zo lo ka hi ve maw ci-a nang le nang na kimawhsak a, ama tungah thu na khen kei leh, Jesu in ah nang thupha hong pia ding. Pasian nasem lawhcingpi khat hong suaksak ding. Pasian dan khat ah tua pen tua hang ahi ve, tua pen tua hang ahi ve, na cih zauzau det mawk leh, midang tungah thu khen na hih manin nang tungah Pasian thu hong khen ding. Midang mawhsak na hih manin Pasian in nang mawhsak ding. Midangte mawhna maisak un, tua hi leh Pasian in no mawhna zong hong maisak ding hi. Leitung na dam laiteng ngaihsut pana khialhna, kha pana khialhna, pumpi gamtat pana khialhna, leitung na dam laiteng in ah a tawm le a tam, a lian le a neu om bek ding a, kipelh lo ding hi teh. Jesu nungzui Peter zu nangawn kipelh zo lo ahih manin Jesu in ah, Satan aw, ka kiang panin paikhia in, ci ngei hi. Tua ahih ciangin ah ute naute, i ngaihsutna ah huaiam kha thei hiam? Pasian nasem khat le khat, Pasian mizat khat le khat, amah sangin kei lawhcing zaw leng ci huaiham ngaihsutna khat zong mawhna na hi thei hi. Tua ahih ciangin leitung na dam laiteng pen Pasian mai-ah vantung hi nai lo ahih manin dikden zo lo ding hi teh. Tua ciangin Pasian in na mawhna hong maisak ding kisam hi. Tua maisakna na ngah nangin Pasian in mi mawhna, Jesu in ah mi mawhna maisak un, tua hi leh Pasian in no mawhna zong maisak ding hi ci hi. Mawhna maisak ding kisin in. Tuni mahmah in na lungsim ah na heh giugiauna om ding hi. Tua i thugen sung mahmah in ah Topa tungah na ki-ap inla, tua na hehna teng na sungkhia in, na maisak in. Aw Pa aw, hua nu hua pa, tua ten kuan mudah kha mawk ing ei, ka mawhna hong maisak in, ci mengmeng in. Tua hi leh Pasian mai-a na kilawm lohna, na hihkhialh khempeuh hong maisak ding cih pen Topa kammal hi. Midang tungah thu khen peuhmah kei un, khatna. Midangte mawhsak peuhmah kei un, nihna. Thumna ah midang mawhna maisak un. Tua hi leh no mawhna zong mai ding hi. Jesu tektek hong vaikhak kammal hi. Tua ahih manin na lungkim loh giugiauna teng tuni in ah Topa tungah na pulak in. Tua hi leh mi mawhna na maisak petin nang a zong Topa in hong maisak ding a cipa pen Jesu hi ngiat ahih manin um in. Mi mawhna na maisak khit teh, Topa kei a zong tu nong maisak o, na cih kul nawn lo. Mi mawhna na maisak uh leh nang a zong mai ding a cipa kamciam pen kip lua mahmah ahih manin ah, nang mi a na maisak nak leh auto in ah nang a zong mai. Auto, automatic nasepna pen Pasian kiang pana hong kipan hi zaw hi. Pasian in na khempeuh gelsa khunsa a koih diudeu ahih ciangin ah, mi mawhna na maisak khit teh khukdin a antang zen a, Topa, kei a zong tu nong maisak o, amau a teng maisak ka hi ci a kap liang a sauveipi thu nget kul lo. Jesu in khunsa a koih diudeu ahih ciang a, nang lam pan tua na heh giugiauna teng na maisak phet lian in ah, nu a zong kimaisak ding hi a cipa kammal tawh kituak ta na hih manin, auto in ah tua maisakna pen nang tungah hong tung hi ziau. Tua ahih ciangin Pasian maipha na ngah nangin tuni a na lungkim lohna khempeuh pen tu mahmah, tu mahmah in ah maisak ding. Tua thu thum teng na zawh set khit ciangin, tua thu thum teng pen Pasian gam le a dikna zonna hi. Pasian deihna zonna hi. Tua teng na zawh lian khit teh, a piakthuah thupha teng tun nading tuizawl na dawh nang khat, a thupha bel nang thalawh zawh hi lo, Calvary ah Jesu in a thalawhsa. Tua thalawhsa a om pen nang tungah hong lut ziau theih nadinga na hih ding a lina pen Jesu in bang vaikhak hiam cih leh, midangte tungah pia un. Tua hi leh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh midangte tungah na piakna uh tawh kizui in ah, a henhen, a tahtah, a dimlet in note tungah Topa in hong pia ding hi, ci hi. a gam le dikna zonna hih thu thum teng na zawh ciangin ah thupha na thoh ziahziah theih nangin ah piakhia ding. Midangte tungah pia ding. Tua pen tu-in ah hong pai lai ding thuphate dawhna. Tua na piakna thupha zui-in ah nang a pen nang a kol lingliang a na piak, hong pia kik pan na piakna seng tawh henhen tahtah zezen a dimkui thupha tawh hong pia kik ding. Tua ahih ciangin ah mawhmaisakna om ding, piakkhiatna om ding. Tua i a khiatna bang hiam cih leh itna. Korin laikhak masa lian 13 ah hong hilh khempeuh a huam ding pen tua na hi mawk ahi. Mi tungah thu khen lo, mi mawhna maisak, mi mawhsak ngei kei lo. Midang tungah pia ziahziah, tua i a khiatna bang itna. Tua itna na neih leh na pianthakna pen man pan. Tua itna na neih kei leh Paul in ah kipia zo lua kisa in ah ka pumpi meihal biak nadingin ah ka piak ka kihal tum zong itna ka neih keh a mawkna. Kamtuam pau lua kisa in vantung mite pau nangawn ka pau thei hangin ah itna ka neih kei leh a bilap huai zam le dal tuah bang hi lel ing. Kamsang lua kisa in thusim khempeuh a vekpi in ka thei hangin itna ka neih kei leh a mawkna teitei ka hi hi, ci hi. Itna kihel lo kamsanna, itna kihel lo kamtuam pauna, itna kihel lo Topa dia gimthuakna, satna, vuakna, kihaltumna, biakna hanga gimthuakna khempeuh pen Paul in ah itna om kei tua ciang a mawkna hi lel, a bilap huai hi lel hi ci hi. Tua ahih manin tuni in ah a gam le dikna zong i cih pen itna hi. Itna i cih pen Pasian hi mawk in ah Pasian kha tawh a kidimte sungah itna tam tektek. Kha tawh ka kidim hi ci-a kamtuam pau bualbual a diang a lam kei a sei dei a bokvak a awmtal keina pen kha tawh kidimna hi lo hi. Kha tawh kidim nadinga bokvak liana leivui laka Topa kei bangmah hi kei ci-a i awmtal hi bek in ah tua i awmtal theihna pen kha tawh kidimna hi peuhmah lo. Itna i sungah tampi piang lut a itna Kha Siangtho tawh i kidim nadinga kiphasak gega thei lua i cianga leilak khua bokvak i puan khawng balkek buanlak khawnga kitat kei bang Tonsimte na thei lai diam ah Tonsimte biakinn tualtuk lai buan san laka ka puan kang tawh kitat kaih cianga puan sawpte na zingsangte haksa sa mahmah. Bang hanga ei awmtal a kitat kei. Tua pen kha tawh kidimna hi lo, Sia Do Khup kha tawh kidim mana Tonsimte biakinn buan tual laka puan kang tawh awmtal kha tawh kidim lua cih bang hi lo. Kha tawh kidim lo. A lunggulh za kha tawh kidim kisa lo ahih cianga tua itna kha tawh a kidim theih nanga kiphasak lo veng aw, kei bangmah hi keng, hih buan cim tawh kibang hing ci-a lei a kitat hi zaw. Tua kha tawh kisai-a i gamtatnate pen kha tawh kidimna hi nai lo. Itna tampipi i khahkhiat zawh nanga bethui kituan tha a lai hi pan hi ve. Tua ahih ciangin ah Pasian nasem a kuakua kamsangte hi zong, evangelist-te hi zong, pastor-te i hi zongin ah i aw a ngaih lala khempeuh pen kha tawh kidimna hi lo. Na nuntakna ah itna a kihel kei leh nang pen a mawkna, na thugen khempeuh a mawkna, gospel na pai khempeuh a mawkna, na piakkhiat khempeuh a mawkna hi. Itna lo a na hih khempeuh pen Paul in bilap huai hi ci hi. Tua ahih manin ah Solomon in bang hang thupha ngah, itna ngen hi. Topa, na mite hih zahta tam ziaizuaite in nangmah Pasian hong phawkin lampi man a tot theih nangin ka makaih theih nading thutheih telna kisam veng aw. Pasian adingin mipi itna thu ngen kha mawk ahih manin a thungetna in Pasian lungdamsak Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ute naute, i thungetna in Pasian a lungdamsak ding kisam hi. Tua ahih manin ah nang pen tuni-in ah itna tawh na a sem mi hi na hiam, hi lo na hiam? A gam le dikna a zong masa mi, itna a zong masa mi hi na hiam, hi lo na hiam? Hoih taka na kisittel nak leh nang pen a lawhcing pak Pasian nasem, a lawhcing pak innkuan makai hi lo ding hi teh. Pasian itna hoih taka na zon nak leh sauveipi a kimang lawhcinna, a kui tung lawhcinna Topa in ah hong pia nuam hi. Tua ciangin tuni-in ah Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hileh a dang nate hong kipia thuah ding hi. Leitung nate deih luat le lunggulh luatin nei kei in, tuate bekbek nget luatin nei kei zaw inla, ka lungsim puak a man hiam, Topa tawh ka kizopna a man hiam cih bekbek thu ngenngen leteh, na lampi ding Pasian in amah le amah in hong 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 ding ahih manin ah, mi daupai loh laitakin zong na daupai ding, mi mavan loh laitakin zong na mavang ding. Mi tungah elna huatna nei lo na hih ciangin na vanzang mahmah ding, na nuntak dan nuam mahmah ding. Pasian tungah kiptaka kingah na hih cianga patau lo ding mawk ahi ve. A gam le a dikna a zonga kei tawh Pasian om hi, Emmanuel Pasian kei tawh om hi a cih a theite pen patau lo hi limlim. Tua itna lampi na tot kei khak a, a gam le dikna na zon kei leh patauhnate in na nuntakna ah na hong sem ding hi. Lawhcing den kei kha leng, hong kipakta den kei kha leh, hih ka hauhna pen kum khat kum nih bek khom kha leng, ka tate lam hong khial hong thumang kei kha leh a kipan dipkuat patauhna vive tawh na nuntakna kidim ding hi. Ahi hangin itna tawh Topa maipha hoih taka na zon nak leh a kui tung lawhcinnate Topa in hong pia ding. Tua ciangin mi muhdah ding zong lau lo ding. Pasian itna na sungah hong om mahmah cih na tel mahmah na zahzah pen tuni-a nang hong panpih luailuai teng khempeuh in thuman thutak na gen manin ah hong mudah khin phial leh zong, tuni-a na theih nai loh nang a ding mi tampi Topa in nei hi. A kisam pen Pasian tawh na kizopna a man mahmah ding kisam hi. Sumbawlte zong tuni-a na simkhak na letkhak sum khempeuh sang mailam ah na ngah lai ding a tamzaw Topa in nei lel hi. Tua ciangin Topa tawh na kizopna a man mahmahna le tuni-a na sup na beina khempeuh hangin gui-awk lianga lungkiat dih zenzen lo. Topa tawh na kizopna a man mahmah nak leh na lawnkhaksa hauhna sang na lawnkhak nai loh hauhna tamzaw lai ahih manin ah Topa tawh kizopna mansak ding. Nai khat lian hong cing ta in ah i lungdam mahmah. Topa min in ah tuni-in ah thu kihilh thei ahih manin ah i lungdam hi. Tua ahih manin ute naute, a beisa en kik ni. A gam le a dikna Zomi bup in i zon manin tuni-in ah a zong lote nangawn in ah thupha ngah hi. Pasian zia hi. Lai Siangtho i sim ciangin tua vive. Mi khat i a dikna hangin a dik lo Sodom le Gomorrah kihal ding vai a kipan, Rahab te innkuan vai a kipan, Lai Siangtho sunga a na om khempeuh i et ciangin ah nang na up leh nang le na innkuan a kipan a khua a tui a gam a leitang in ah thupha a ngah hi. Tua ciangin i nam bup a thakhat a pianthak ding zong baih kei mah inteh. Pasian nasemte tuni-a piangthak thu ngai-a hong om khempeuh i omna ciat pan Topa mai zong tentan in ah a gam le dikna zong masa Pasian lung a tuak mi khat le nih i om nak leh, 10 i om nak leh, 15 i om nak leh, 100, 200 i om nak leh, tuate i maipha hangin thungen het lote nangawnin thupha ngah pen Pasian paizia na hi leuleu hi. Solomon khat a kipahtak luat manin ama khang sung Pasian in galdaihna pia mikmek in ah, a kipakta lo nu le pa mawhna a na bawlbawl uh a, mi khawng a na thatthat Israel mihai honpi khat in zong tua Solomon i pahtak ngahna hangin galdaihna le khamuanna ngah mawk ahi ve. Tua ciangin ah Pasian lung a kimsak mahmah Zomi sungah mihing 100 om sinsen lehang i minam bup nangawnin thupha ngah lawh ding. Tuni-a zu nene napi in guai a daupai kei ve aw na cihte, a ut utin zi khawng nei thuahthuah ta leh hau kei ve aw na cihte pen diktaka nungta Pasian lung a na tuak, Pasian nasemte, antang thungente, mi pawlkhat maitang Topan a etna hangin i minampi uh a ut ut a om pawlkhat zong a daupai amau vang hi mawk ahi ve. Tua ciangin a gam le a dikna a zong tinten mi bangzah hiam khat Zomi sungah i om det kei a, khang kizom a i om det nak leh a zong lote nangawn i minam bup in ah thupha ngah lawh ding ahih ciangin ah Pasian gam le a dikna zon thupi mahmah hi ci-in ah tuni-in ah i siapa vaihawm siamna Zoom tungtawn in ah leitung bup Zomite i biakpiakna ah tha kong piak nop in ah, tu laitak na dinmun a sang a a niam zongin ah lungkia kei inla, na hih ding pen Pasian gam le a dikna zong ding, Pasian itna ka sungah a om hiam? Tua mahmah zongzong a na kam in nidangin mi gensia den kei kha ahih leh zong, tua kipan mi tungah thukhen, mi gensiatna i cih pen thukhenna hi ve lawmte. Nang tawh kisai lo khat tua nu tua pa tua cih pen hoih kei na cih phet a, midang tungah thukhen kei un a cihna tawh nang a kisukha pah lian. Tua upadi peuhmah tawh a kisukha pah lian na hi ve. Tua ciangah mi gensia lo ding. Leitung ahih manin a hoih zong om ding, a hoih lo zong om ding. Nang tawh kisai lo, amah a hoih kei, amah pen Pasian in ah thu na khen ding hi lel in ah, thu va ngetsak a kikhel in law maw, ci-a ama ading a phatuam ding a va gen a, counseling va pia naih kei buang leh, mi om muang khat hi thu, mi innkuan khat hi thu, nang innkuan zong zo ngap lo, nang innkuan zong bangmah hi ngap lo pi a, mi innkuan vai na gengen mawk pen zumhuai peuhmah ih ciangin ah, tua in na nuntakna hong niamsak a, tua in na thupha ding khempeuh hong khang, midang tungah thu khenkhen kha mawk na hih ciangin ah, tua ih ciangin mi gensiatna peuhmah pen tuni-in ah pel ding. Zomite khat le khat kigensia lo ding. I makaite zong khat le khat hong kigensia lo ding. Aman biakna zong aman tua danin um ahi ve maw, kici ding. Nainganzi politics lamah zong, aw, aman tua party hoihsa ahi ve maw, kici lel ding. Tua ih ciangin mihing khat le khat tungah thu kikhen lo ding. Tua bangah i om theih nak leh Solomon bangin i mipi ading deihsakna, veina, itna i neih ngeungau nak leh i nget het loh hamphatna thupha lianpite zong Topa'n thupha hong pia ding ahih manin ah, tuni-in ah a vaihawm i siapate innkuan a kipanin ah a za ngai khempeuh a gam le a dikna zon masak thaman a, a kingah ding Jesu kamciam khempeuh a dim a let a, a ngah tek dingin ah i biak Topa Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam ei, makaipa tungah i hun kingap kik ni leh. Amen.